بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. فقد قال الله تعالى في كتابه الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: يطلع الله إلى جميع الخلق ليلة النصف من شعبان. فيغفر لجميع خلقه إلا لمشرك أو مشاحن. صدق الله العظيم وصدق رسول الله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Sining tomatoa malebbikkeng, silessureng malebbikkeng, hadirin wal hadirat, bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah subuh yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tosukkuru tenrigangka mappoji ri sese arajanna Puang Allahu Ta'ala Puang Sewwae. Nasaba ri lalenna iye wettu mabbarakkae, kaki napaddeppungeng Puang Allahu Ta'ala ri bolana Puang Allahu Ta'ala iyewe. Degaga lai yakkattai sangadinna riona nennia pammasena simata. Rigau engkata pura pasilennerengngi sempajang subutta nasibawai birijama. Mamagi-magi insya Allah engka koritu denre pakkasiwiatta natarima lempui Puang Allahu Ta'ala. Nassabari narilolongeng decenna lino pun amaupakengnge matti ri akhera, insya Allah. Salawat to mappatutta masse ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Toritapi torifilena Puang Allahu Ta'ala. Iya mancajie akkacioreng sukku, nawedding narilolongeng asalamakengnge ri lino, lebbi-lebbipa asalamakengnge matti ri esso ri munrinna Puang Allahu Ta'ala. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na iya mua melo iyala pallisa wettu ri lalenna iye wettu mabbarakkae. Kipuminase rampengekki alebbirenna, iyaregga keutamaanna engkae koritu nabolai bulan Sya'ban. Turu pekoga pada ipaham manengngi, Bapak Ibu sekalian. Makkeda saat ini kita berada di bulan Sya'ban. Tepatnya di tanggal 5 Sya'ban 1444 Hijriah. Di dalam perhitungan kalender Hijriah, bulan Sya'ban itu posisinya berada pada bulan kedelapan. Dimulai Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Sya'ban, delapan. Ramadan, Syawal, Zulqaidah, Zulhijjah, 12. Makkedai gurutta Kali Sidenreng, pemmali sellengngi narekko de' napalai asenna iro bulan Hijriyah. Jamaah subuh yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sya'ban, beberapa ulama mabbettuangi makkeda jalan setapak, laleng mappakka, iya engkae ri yase'na coppo bulu'e. Ya. Ada juga yang mengartikan Sya'ban itu adalah pintu, iyaregga gerbang untuk memasuki bulan suci Ramadan. Ya. Kalau tidak salah hitung, kurang lebih 24 atau 25 hari lagi kita memasuki bulan suci Ramadan. Jamaah subuh yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ramadan dan bulan Sya'ban tidak bisa terpisahkan. Bahkan Zunnun Al-Misri mengatakan, kalau Rajab itu bulan menanam, Sya'ban bulan menyiram, sementara Ramadan itu bulan memanen. Ya. Yako Rajja mattanengngi. Ya. Sementara Sya'ban ipiarai iro taneng-tanengnge. Iboboi madeceng iro taneng-tanengnge. Ikomporoki, ipakanjaki pupukna, ipakanjaki piarana. Lalu kemudian tiba masanya di bulan Ramadan, kita menikmati, kita memanen hasil yang telah kita tanam atau yang telah kita rawat. Yako bola, Bapak Ibu sekalian, tentu engka babanna, yarega tentu engka pintunna. Artinya apa? Pintu itu sangat penting bagi setiap rumah. Begitu pula halnya dengan bulan Ramadan, dengan bulan Sya'ban ini. Bulan Sya'ban itu sangat penting di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala bagi bulan Ramadan. Nasaba bulan Sya'ban ini kita lalui untuk memasuki bulan suci Ramadan. Bapak Ibu hadirin wal hadirat jamaah subuh yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkeda gurutta secara ta'rif nama, Sya'ban itu terdiri dari lima huruf. Ya. Ada huruf shin, ada huruf ain, ada huruf bah, ada huruf alif, dan ada huruf nun. Pole ri tungke-tungke hurufu ero, menuru gurutta, engka maneng bettuanna, engka maneng maknana nataro Fuang Allahu Ta'ala. Pada-padanna huruf shin, makkebettuangngi makkeda syaraf ataukah kemuliaan, ya, alebbireng. Ri lalenna uleng Sya'ban ni ada beberapa keutamaan, ada beberapa kemuliaan ataukah fadilah-fadilah yang terkandung di dalamnya. Meskipun menurut Nabitta sallallahu alaihi wasallam makkeda iyewe uleng Sya'ban e yaghfulun nas, mega lanre tau mallupaiwi decenna, mega ladde tau carobeangiwi deceng engkai natampu di dalam bulan Sya'ban ini. Karena kenapa? Nasaba ri lalenna uleng Sya'ban e dicipi dua uleng malebbi, sebelumnya bulan Rajab dan setelahnya bulan Ramadan. Bulan Rajab itu, makkeda Fuang Allahu Ta'ala, "Inna iddatasy syuhuri indallahi itsna asyara syahran fi kitabillah, yauma khalaqas samawati wal ard, minha arba'atun hurum." Majeppunna paddekenna Fuang Allahu Ta'ala ri lalenna tassitaungnge 12 uleng. Ya. Engka noki Fuang Allahu Ta'ala ri lalenna kitta'na setelah menciptakan langit dan bumi. Dari 12 bulan itu, minha arba'atun hurum, engka eppa uleng natella Fuang Allahu Ta'ala bulan mulia, bulan agung. Di antaranya di situ najelaskan Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Rajaba, uleng Raja. Mudar allazi baina Jumadi wa Sya'ban. Iya engka ri pallangenna Jumadil Akhir sibawa Sya'ban. Rajab, bulan mulia. Dan setelahnya adalah Ramadan. Ya. Ya, ko uleng Raja, ya, terkenal keutamaanna. Ya. Salah satunya peristiwa Isra Mi'raj. Bahkan di bulan Rajab itu ataukah di bulan Hurum itu, napalleffi-leffi Fuang Allahu Ta'ala deceng engkai ifogau. Dosa engkai ifapole, iyarega maksiat engkai ifapole pun napalleffi-leffi dosana. Makanya makkeda Fuang Allahu Ta'ala, "Fala tazlimu fihinna anfusakum." Ajaki nengka gau bawang aleta di dalam bulan haram itu, termasuk di dalam bulan Rajab. Sehingga Bapak Ibu sekalian, di dalamna uleng Raja, orang berlomba-lomba untuk melakukan kebaikan, orang berlomba-lomba untuk melakukan amalan, nasaba ifalleffi-leffi appalanna ri sese arajanna Fuang Allahu Ta'ala. Tapi ketika memasuki bulan Sya'ban, ya, biasa tauwe, aga senna ro napala makkeda, "Ah, macawe, macawe ni tama Ramalang." Ya. Okko fi matu Ramalang nato siapu. Okko mi matu Ramalang nato mattonga-tongeng. Sehingga yaghfulun nas, banyak orang yang melewatkan saja bulan Sya'ban ini. Padahal di dalam bulan Sya'ban ini, Bapak Ibu sekalian, ya, banyak keutamaan yang akan kita sampaikan nanti. Bahkan Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam memberikan isyarat dalam satu kitab dijelaskan, "Fadlu Sya'ban ala sairi syuhur ka fadli ala sairil anbiya." Iyaro alebbirenna uleng Sya'ban dibanding dengan bulan-bulan yang lain, mappada-padai alebbirenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dibanding dengan nabi-nabi yang lain. Maga lebbi'na Nabitta? Sayyidul anbiya wal mursalin. Pangulunna iyare'ga ponggawana nabie sibawa suroe. Wa fadlu Ramadan ala sairi syuhur ka fadlillahi ibadihi. Na iyatosi alebbirenna uleng Ramalang dibanding dengan bulan-bulan yang lain, mappada-pada lebbi'na Puang Allahu Ta'ala dari seluruh hamba-hambanya. Iya. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah, mega lanre deceng, mega lanre keutamaan nataro Puang Allahu Ta'ala di dalam bulan Sya'ban ini. Huruf yang kedua, ain, makkibettuangi keperkasaan. Ya. Dengan kekuasaan Allah di dalam bulan Sya'ban ini, Allah mencurahkan ampunan, Allah mencurahkan rahmat dan kasih sayangnya kepada hamba-hambanya. Bahkan ri lalenna hadis e makkeda, pada malam nisfu Sya'ban itu Allah turun ke langit dunia. Ya. Bukan turun secara fisik, bukan turun secara lahiriah, tetapi nasaba sipa akuasangenna, sipa al-izzanya, sifat keperkasaannya, Allah turun kepada hamba-hambanya, memberikan ampunan, memberikan rahmatnya, memberikan keberkahannya, bahkan doa-doa dari setiap hambanya yang berdoa, Allah menerima doa-doanya di dalam bulan Sya'ban ini. Sehingga anre gurutta Imam Syafi'i makkeda, ada beberapa doa, ya, ataukah ada beberapa waktu kita berdoa, natarima Puang Allahu Ta'ala. Ya. Di antaranya, setiap malam Jumat kita berdoa, diijabah oleh Allah. Yang kedua, setiap malam pertama di bulan Rajab kita berdoa, diijabah oleh Allah. Ya. Kemudian di malam Lailatul Qadar kita berdoa, diijabah oleh Allah. Kemudian di malam hari raya Idul Fitri dan Idul Adha kita berdoa, diijabah oleh Allah. Dan kita berdoa di malam nisfu Sya'ban ataukah malam pertengahan bulan Sya'ban itu, 15 ompo'na Sya'ban, kita berdoa, diijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berkat keperkasaannya, Al-Izzah, Allah menerima doa-doa setiap hambanya. Ya. Meskipun ada yang membantah, maka ada hadis yang menjelaskan bahwa Allah itu turun pada malam nisfu Sya'ban itu adalah hadisnya lemah. Ya, hadisnya lemah. Tetapi najelaskangngi anre gurutta di dalam kitab Sahih Bukhari Muslim, makkeda Allah itu turun di setiap malamnya, ya. Bahkan di sepertiga malam itu Allah turun, ya, Allah turun. Wettutta moto ri tengnga bennie, di sepertiga malam, de'na gaga semma-semma, de'na gaga pineppi, masino-sino, onro masino-sinona, bahkan detak jam pun kita dengarkan. Ya. Di situlah kita bermesraan, bercengkerama dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba dalam keteranganna hadesae, makkeda Allah turun pada malam itu, di setiap malamnya sepertiga malam. Dan bukankah, ya, di malam nisfu Sya'ban itu termasuk malam-malam engkae napattentu Puang Allahu Ta'ala. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selanjutnya, huruf yang ketiga ada ba. Yang makkiwettuangi makkeda albir, kebaikan. Ya. Setiap yang mulia pasti engka deceng natampu. Ya. Pasti engka kebaikan ri lalenna, termasuk di dalam bulan Sya'ban ini begitu banyak kebaikan atau keutamaan. Al-alif, makkibettuangi makkeda al-ulfah, lemah lembut, kasih sayang, engka pammase, engka rahmah napaturu Puang Allahu Ta'ala di dalam bulan Sya'ban. Dan huruf yang terakhir nur. Nun. Makkibettuangi nur, yaitu cahaya. Ya. Sulo ipake untuk memasuki bulan suci Ramadan. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga dalam salah satu kitab najelaskangi gurutta, makkeda, "Man azzama Sya'ban," nigi-nigi tau mappideceng, yarega nigi-nigi tau mappakalebbi di dalam bulan Sya'ban ini, mendekatkan diri kepada Allah, melakukan ibadah atau keamalan di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam bulan Sya'ban, wattaqwallah, dan takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa amila bi ta'atihi, dan beramal saleh sebagai tanda ketaatan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa amsaka anil ma'siyati, naniniriwi de' napapole adorakang, naniniriwi de' napapole dosa, naniniriwi de' napapole maksiat, maka Allah menjanjikan, ghafarallahu ta'ala dzunubahu, maka yaddampengengngi ri Puang Allahu Ta'ala sininna dosa-dosana. Ya, yaddampengengngi ri Puang Allahu Ta'ala ri sininna dosa-dosana. Meskipun, Bapak Ibu sekalian, di haddesa engke kubacangaki denre ri awalnya, makkeda, di dalam bulan Sya'ban ini Allah akan mengampunkan dosa-dosa kita. Tetapi engka dosa de' naddampengengngi Puang Allahu Ta'ala. Iyanaritu dosana tau mappadduae sibawa dosana tau engke pettiwi assisumpungenna ri padanna rupa tau. Iya. Semua dosa naddampengeng Puang Allahu Ta'ala. Narekko engkaki tobakengngi nasibawai taubatan nasuha di bulan Sya'ban ini. Berkat sifat al-izzanya, kekuasaannya Allah, insya Allah naddampengeng Puang Allahu Ta'ala. Ya. Wa amanahu min kulli ma yakunu fi tilkas sanati. Selain naddampengeng Puang Allahu Ta'ala dosata, nawerekki keamanan, ya. Nawerekki keselamatan. Najagaiki Puang Allahu Ta'ala pole ri anu melo mappejajae ri idi sepanjang 1 tahun ke depan, antara Sya'ban tahun ini dengan Sya'ban tahun berikutnya, Allah akan memberikan kenyamanan, keamanan. Najagaiki Puang Allahu Ta'ala selama 1 tahun. Pole ri abalae, pole ri anu mappatassile-silengnge, pole ri musibah melo napatujuiki Puang Allahu Ta'ala, napabelaiki Puang Allahu Ta'ala, Bapak sekalian. Ya. Kemudian, wal amradi kulliha, napabelai toki Puang Allahu Ta'ala pole ri lasa-lasa makalellengnge, Bapak Ibu sekalian. Ya. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu kemudian, Bapak Ibu sekalian, agaro keutamaan dan amalan iya weddingnge ipegau di dalam bulan Sya'ban ini? Barakkuammengngi aja naifalaba bawang. Iya. Aja naifalaba bawang bulan Sya'ban. Pertama, di bulan Sya'ban ini berpindahnya arah kiblat. Ya. Angolotta massompa, angolotta massempajang. Yang awalnya dari Masjidil Aqsa berpindah ke Masjidil Haram. Ya. Al-Imam At-Tabari dalam kitab tafsirnya, kurang lebbi 17 uleng tellungngesso, ya. Nabi beserta umat Islam pada saat itu, ri wettunna hijrah dari Mekkah ke Madinah, ya, Allah memerintahkan kepada Nabi, yako melo'i massempajang, menghadap ke Masjidil Aqsa yang ada di Palestina. Ya. Ada yang mengatakan makkeda itu sebagai barakkuammengngi tertarik nasaba wettunna lettu Nabitta di Madinah, banyak kaum Yahudi, ya, monro ri Madinah. Itu untuk menarik hatinya orang-orang Yahudi supaya melo ittama selleng, tapi ternyata itu tidak terbukti, Bapak Ibu sekalian. Ya. Ada juga yang mengatakan bahwa nasaba ki Mekkah masih banyak patung-patung atau ke berhala-berhala besar ataupun kecil yang mengelilingi Ka'bah pada saat itu, sehingga Nabi belum rela hatinya salat menghadap ke Ka'bah, sehingga Allah memerintahkan, "Muhammad, yako meloko massempajang, angoloko ri Masjidil Aqsa di Palestina." Makkeda gurutta, kurang lebbi 17 uleng tellung esso, Nabi beserta sahabatnya, umat Islam pada saat itu menghadap ke Masjid Aqsa melakukan salat lima waktu. Nanti pada hari Selasa, 15 Sya'ban di tahun kedua Hijriah, ya, maka turunlah ayat Al-Baqarah 144, "Qad nara taqalluba wajhika fis sama, falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, fawalli wajhaka syatral masjidil haram." Qad nara taqalluba. Majeppunna Muhammad, marepa laddekko irita. Ditungke-tungke puramu massempajang, mupacengai ulummu menre ri langi'e, ri bitarae, seolah-olah mengharap berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkeda, "Upannapi Puang mangoloka ko Ka'bae massempajang." Seolah-olah tidak rela Nabi melakukan ibadah salat menghadap ke, meskipun Masjidil Aqsa adalah salah satu masjid yang disucikan umat Islam, tapi de narela atinna Nabitta, saking cintanya Nabi kepada Ka'bah dan Al-Makkatul Mukarramah. Inna awwala baiti wudi'a linnasi lalladzi bi Bakkata mubaraka. Nasaba bola bunga-bunga ibangungnge untuk menyembah Allah Subhanahu wa Ta'ala, engka memangngi ri Makkah, iyanaritu Al-Ka'bah. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah keutamaannya, berpindahnya, ya. Sehingga makkeda Puang Allah Ta'ala, "Fawalli wajhaka syatral Masjidil Haram." Pangoloni pemeng rupammu, pangoloni pemeng alemu menghadap ke Ka'bah untuk menyembah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan itu terjadi pada hari Selasa, tanggal 15 Sya'ban di tahun kedua setelah Nabi hijrah ke Madinah, Bapak Ibu sekalian, di bulan Sya'ban. Selanjutnya, engka siddi sahaba makkutana ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Husaimah bin Sa'id. Makkeda, "E surona Puang Allahu Ta'ala, de' nengka witaki mappuasa maega, iya, ri saliwenna uleng Ramalang, sangadinna ri lalenna iye ulengnge, maksudna bulan Sya'ban." Iya. Aga pappebalinna Nabitta? Makkedai, di dalam bulan ini, bulan Sya'ban ini, iyaro ibadae, iyare'ga catatan amala engkai ipapole, iya, itu diangkat langsung, iyare'ga nastor langsung malaikatna Puang Allahu Ta'ala ri yolona Puang Allahu Ta'ala. Ya. Jadi ibadah, seumpama denre sempajang subuh engkai ipapolewe, langsung nalaporo malaika'e ri Puang Allahu Ta'ala. Ya. Tidak seperti di bulan-bulan ataukah di hari-hari yang lain, malaikat itu menunggu waktu Senin dan Kamis untuk melaporkan ibadah seluruh umat manusia lao ri Puang Allahu Ta'ala. Tetapi sabang hari di bulan Sya'ban ini, setiap kita beribadah, setiap kita papole pakkasiwiang, maka itu langsung dilapor malaikat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak menunggu waktu, tidak menunggu jeda. Purana ipapole, purana ipasilennereng iro ibadaero, maka langsung dilapor kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, Bapak Ibu sekalian. Itu di bulan Sya'ban. Maka makkeda Nabitta, "Macinnaka, macinnaka, enrengngi upoji to, narekko ilaporo iro pakkasiwiakku, ilaporo iro ibadahku, saya dalam keadaan berpuasa." Ya. Makanya itu dalam keterangan makkeda, di dalam keterangannya Aisyah, itu Nabitta di bulan Sya'ban itu mega ladde puasana. Sampai-sampai saya melihat dia tidak pernah makan. Onro asenna makkeda, mappuasa pale. Iya. Onro egana. Meskipun Bapak Ibu sekalian, engka to haddesa rampai makkeda narekko naliwenni 15, tanggal 15 Sya'ban itu tidak dibolehkan lagi kita berpuasa. Ya. Keterangan. Lalu penjelasanna gurutta, siapakah yang tidak dibolehkan berpuasa ketika melewati tanggal 15 Sya'ban adalah orang-orang yang tidak terbiasa berpuasa, Bapak Ibu sekalian. Ya, yang tidak terbiasa. Ya, apa idi mabiasai mappuasa Senin Kamisi, boleh-boleh saja. Ya. Idi mabiasai mappuasa al-yaumul bidi, boleh-boleh saja. Yang sudah terbiasa melakukan puasa sunnah, boleh-boleh saja. Bahkan narekko engka mopa puasa kallata, ya, puasa kallata di Ramadan yang lalu dalam belum sempat kita tutupi, ya, maka boleh-boleh saja. Meskipun melewati tanggal 15 Sya'ban, itu boleh. Iya, boleh. Iyami de' nakilorang narekko de' metto nengka nabiasa. Iya. De' metto nabiasa mappuasa. Cuman berbeda tu narekko puasa sunnah sibawa puasa wajib. Di antaranya niatnya. Iya. Iyatu narekko puasa wajib meski to manniat sebelum azan subuh, ya. Atau kawenni pa to manniat narekko puasa parellu, termasuk puasa kalla, ya. Termasuk puasa nazar, ya. Mesti wenni pa to manniat. Ya. Tapi iyako puasa sunnah, batasannya sampai duhur, namo tette 10 ele, wedding tokki manniat mappuasa, mappuasa sunnah. Yang penting de'pa to pura manre apang. De'pa gaga tamaiwi babuata mappammula denre. Ya. Mompo'na fajjarangngero, iya. Mo tette 10, Boleh kita berniat. Nasaba Nabitta sallallahu alaihi wasallam engka nengka wettu nakkutana ko Aisyah, engka ga wedding yanre tu? Iya. Malupuka, malupuka, meloka manre. Makkedai Aisyah, jangankan melo yanre e surona Puang Allahu Ta'ala, namoto melo e inasu detto gaga. Iya. Makkedai Nabitta, "Ana saum, mappuasaka." Manniani ro Nabitta, "Ana saum, mappuasaka." Padahal itu, ya, sudah matahari naik. Ya, menre ni matanna essoe. Makkedai Nabitta, "Ana saum, mappuasaka." Ya. Dengan catatan, de mettopa gaga muttama. Iya, poko purani manre dangi atau katellu batanni tole, ai, dena. Ya. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Termasuk, Bapak Ibu sekalian, termasuk surah Al-Ahzab 56. "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Iya. Ayat perintah untuk memperbanyak bersalawat lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iyaro napaturungi Puang Allahu Ta'ala lao ri Nabitta, itu pada bulan Sya'ban, Bapak Ibu sekalian. Ya, makanya engka gurutta rampe makkeda bulan Sya'ban ini adalah bulan salawat. Ya. Naperjelasi dalanna keterangangnge, engka makkeda tania haddesa, makkeda, "Inna Rajaba syahrullah." Majeppunna iyaro uleng Rajab, ulenna Puang Allahu Ta'ala. "Wa Sya'ban syahri." Na iyatosi uleng Sya'ban, ulenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa yang menjadi alasan? Inaro denre makkeda ayat napaturungnge Puang Allahu Ta'ala untuk memperbanyak membaca salawat lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah napaturungi Puang Allahu Ta'ala di bulan Sya'ban. "Wa Ramadana syahru ummati." Na iyatosi uleng Ramalang, ulenna tosi ummatna Nabitta. Ya. Maka itu dianjurkan, Bapak Ibu sekalian, memperbanyak membaca salawat, ya, di dalam bulan Sya'ban ini. Kendati di bulan-bulan yang lain, kita pun dianjurkan untuk memperbanyak. Tetapi ini adalah bulan ataukah waktu yang dikhususkan untuk diperbanyak membaca salawat. Intinna, Pak, agi-agi mareppe kaidana, agi-agi mareppe ri Nabitta, engka tu barakka, engka tu deceng narekko mareppe i tauwe ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salah satu yang bisa mendekatkan kita kepada Nabi adalah memperbanyak membaca salawat. Ya. "Man shalla alayya wahidan sallallahu alaihi asyara." Nigi-nigi tau massalawa lao ri Nabitta ciceng, maka risalawaki ri Puang Allahu Ta'ala ke-10. Allah pun mengangkat derajatnya dan mengampunkan dosa-dosanya. Ya. Isalawakiwi ri Puang Allahu Ta'ala wekka 10. Ipatarakkai derajatna ri Puang Allahu Ta'ala. Pun yaddampengengngi dosa-dosana ri Puang Allahu Ta'ala. Bagi orang yang banyak bersalawat lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Bapak Ibu sekalian. Tapi engka to makkeda, itu kan salawat doa, ya. Itu kan salawat doa. Na iya yello doangengngi Nabi Muhammad. Na iyaro Nabi Muhammad manessa tau salama, manessa tau riamasei, manessa tau lisa suruga, maga sinengka yello doangeng. Ya, dengan massalawa. Makkeda gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Itu salawa'e ibara attoro-toroang, pada lona panteng, iya, iyare'ga katoang, turi itaroi wae. Narekko turi itaroi wae, penno, bocco, gangkanna maccile, lisu tabbollo ri tanae. Iya, kembali ke asalnya, air berasal dari tanah, iya. Setelah bocco, penno, kembali ke tanah. Begitu juga dengan salawat. Ketika kita bersalawat di rappang iyewe, lalu malaikat mengantarkan salawat kita Lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ri wettunna nalettu iyaro salawatta ro, maka salawat itu kembali kepada orang yang membaca salawat itu, Bapak. Lisu moi pemeng ri sesena tau engkae mabbaca salawa. Salama'na, barakka'na, akkamasena, lisu moi pemeng ri sesena tau engkae mabbaca salawa lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inaro denre dallelena makkeda, napatarakkai Fuang Allahu Ta'ala derajatta. Naddampengengngi Fuang Allahu Ta'ala dosata. Nasalawakiki Fuang Allahu Ta'ala, Bapak Ibu sekalian. Nakko cicaki massalawa, nasalawakiki Fuang Allahu Ta'ala wekka 10. Na iyatonaro salawa'e ibadah istimewa dibanding dengan ibadah-ibadah yang lain. Ya. Tukang sempajangngi Puang Allahu Ta'ala mapparenta massempajang, tapi de'ka de' nassempajang Puang Allahu Ta'ala. Ya. Haji, diperintah kita berhaji, tapi Puang Allahu Ta'ala de'. Tapi salawat itu sebelum Allah memerintahkan, makkeda Puang Allahu Ta'ala, "Innallaha," majeppunna Puang Allahu Ta'ala, "wa malaikatahu," sibawa malaikatna, "yusalluna 'alan nabi," engkemiro massalawa lao ri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Artinya, Allah dan malaikatnya terlebih dahulu bersalawat lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu kemudian dia memerintahkan, "Ya ayyuhalladzina amanu," memerintahkan kepada seluruh orang beriman, "Ya ayyuhalladzina amanu," sininna to mateppe'e, "sallu alaihi," assalawaki lao ri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, enrengnge appassalamaki, doa madecekki lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah melakukannya terlebih dahulu, Bapak Ibu sekalian. Apalagi narekko mangakuki makkeda mappojiki lao ri Nabitta, ya. Engka napau Nabitta makkeda, "Man ahabba syai'an aktsara min dzikrihi." Nigi-nigi mappoji ri siddie sewwa-sewwa, majeppu marepa tu narampe, majeppu marepa tu napau. Ya. Biasa tu ka ko ipuji ladde i kantorotta. Ina tu siruntu dua tellu tu ri kantorotta icarita. No. Ipoji galutta. Siruntuki dua tellu, galutta tu ricarita. Ipoji bolata. Agi-agi ipoji, turi irampe, turi icarita, turi ipau, turi nappakeng lillah, Bapak Ibu sekalian. Ya, nasaba ipoji. Maka nigi-nigi pojiwi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, senantiasa lidahnya selalu menyebut Nabi Muhammad dengan memperbanyak membaca salawat lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan perintah salawat itu diturunkan oleh Allah, ya, di bulan Sya'ban ini, Bapak Ibu sekalian. Kemudian terakhir, di bulan Sya'ban ini, engka itella nisfu Sya'ban. Denre Al-Izzah, dengan maha kuasanya Allah, Allah menerima segala doa-doa yang dilantungkan, yang diucapkan oleh hamba-hambanya di malam nisfu Sya'ban itu. Ya. Bahkan Allah menentukan nasib takdir hambanya antara Sya'ban tahun ini dengan Sya'ban tahun berikutnya. Selama 1 tahun itu, Allah menentukan usianya, Allah menentukan takdirnya, Allah menentukan segalanya di malam nisfu Sya'ban itu. Makanya, dekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya, minimal di malam nisfu Sya'ban, dengan memperbanyak berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dengan memperbanyak ibadah qiyamul lail, ya, sempajang tahajud, sempajang penni, ya, bercengkerama dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba Allah turun kepada hamba-hambanya pada malam itu, Bapak Ibu sekalian. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kira-kira inilah yang sempat saya sampaikan, lao ri pada idi maneng, barakkuammengngi aja yaghfulun nas, aja naicarobiangi, aja naipalaba bawang bulan Sya'ban ini, nasaba ternyata begitu banyak fadilah, begitu banyak keistimewaan, begitu banyak keutamaan engka natampu bulan Sya'ban demi untuk menjemput bulan suci Ramadan. Termasuk Bapak Ibu sekalian, perbanyak beristighfar. Ya, perbanyak beristighfar mulai denre di bulan Rajab, bulan istighfar, bulan Rajab. Masuk di bulan Sya'ban pun perbanyak istighfar, pegewi tobatta, paccingiwi aleta untuk memasuki bulan suci Ramadan, Bapak Ibu sekalian. Nasaba analogina, Pak, ya, meskipun bulan Ramadan itu bulan suci, ya, ghufira lahu ma taqaddama min zambi, fungsinya mancaji penghapus dosa, mancaji pallullu dosa, naddampengeng Puang Allahu Ta'ala dosa-dosata. Bahkan engka keterangan makkeda, "Ma shamahu wa qamahu imanan wahtisaban kharaja min zunubihi kayaumi waladathu ummu." Nigi-nigi tau mappuasangngi uleng Ramalang, lalu kemudian natettongengngi sempajangnge ri wenninna, baik sempajang tarawena, sempajang tahajudna, dan seterusnya, maka mapaccingngi pole ri dosana, iyarega messu'i pole ri dosana, pada toha apaccingenna anak lolo baru messu'e pole ri babuana indo'na. Tapi analoginya, Bapak Ibu sekalian, narekko engka botolo, iyaro botolo'e macarepa iyaro botolo'e ro, ya. Lalu kemudian iputtamai wae, iyaro wae e wae paccing, iputtamangngi wae ro, tapi botolo'na macarepa. Apa hasilnya? Tentu wae mapaccingngero macarepa, ya. Tapi narekko iyaro botolo iyolo ipaccingi, ya, disucikan, lalu kemudian dimasukkan air mapaccing to, maka hasilnya akan suci. Makkotoniro idi, sebelum kita memasuki bulan suci Ramadan ini, maka botolotta yewe, aleta yewe, mesti ripaccingi pole ri dosa-dosae. Bermaaf-maafan terlebih dahulu kepada Allah ataupun kepada sesama manusia. Makanya biasa tu narekko melo ittama uleng Ramalang, biasa mega tau lo massiara kuburu seumpama, atau ke biasa tau lo lallang-lallangi bali bolana untuk bermaaf-maafan. Itu untuk mensucikan diri untuk memasuki bulan suci Ramadan agar betul-betul mendapatkan maghfirah dan ampunan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nalolongeng tongengi fungsi daripada Ramadan itu adalah sebagai rahmat, pembakar dosa, penghapus dosa. Barakkuammengi betul-betul Idul Fitri kembali suci pada toha apaccingenna anak lolo baru rijajiangngi pole ri babuana indo'na. Sekian dan terima kasih. Mohon maaf atas segala kekurangan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.